Aeroplane hero ôi kamda bảo cái lại bữa khano norok poda pok bai kha hino Bogela bekhano bono asik dati boro pok man bai na hino mai rung som bai na bagai cinta klai rugi thina nai hospital o sogai nai rok no akon rang de thaisi pogu rang man thaile thia sak pok ya hin ma hai sing siu tabuk nung sini khawo angle ni ni a ba gela bữa khano hamjak na phering kha hin mano puila khana fru khunju bela moda moso baji segai sogai na thongai tongma cha kha se hin ma wan chuk siu akon ni ni a bogla bữa khano hamjak na phrengnai le bo munu shu hino abo a borok ba se jutcha thayana himla dol rok nailayana o kubinota Tripura Gramin Bengo chatun khanai musuk manik no sol tongkha teise bo boribo naithok boribo kaham borok charai no sol tongkha na bo hayada bsak bo kupur edit kha khayei Play Store ni jot to photo edit khaijak na apps ups pai bai khana no nung baile akon hingge phadi tabuk dol rok tonusri nung makeup khaya hingge tangai nili mani bai ni slai phano manai thok khanei video no chengai relai siwana नाना भाषा नाना मत नाना परिधान विविधेर माझे देखो विलोर वहान Bengali is a very sweet language. Bengali is a very sweet language. O melang jigma bo wan jai kokno se belai no sweet ketai ingjak phu nunga bo wan jai kokno ya ketai ingjak mani abo alada kosom wan jai mani rok sengna buji bai khada norok bo tamno ketai ingjak abo angle buji thangani no munoi suru khikrok suma lota tokhrup bakhrup chep ta engma mukhang nukma bai no इस भाषा को जानना और समझना अपने आप में गर्व की बात है Owanjili kosomani no sawi mannani tei bujinani belai kheno sak proud eba kujugo kama haima tongkha pubo norok no ang joto khulogui sairo bai sinai tabugle tei huilia bini sana naima hangge bo amani no motom bonai kha kisa slak bonai kha chai bonai kha kusuk bonai kha pu sikamuk no और मैं बहुत ही भाग्यशाली हूँ कि मुझे ये भाषा आती भी है और समझ में भी आता है bo belai no kepal kaham hwngai saka singno amani no nukma machama sawi manma bujima bagai kepal ba hamsinai no ta wanji rokni kolom tei bahai ketai bahai motomnani thungai tongmani kokda hino kepal le kaham no nini और मैं अपनी बंगाली भाई और बहनों से ये प्रार्थना करती हूँ musuk bujli rokno da nungsini dara mwnai hwngai tong और मैं अपनी बंगाली भाई और बहनों से nini obo kisa bejuwa tongo nini background no sung sawi manlaina nangnai tabuk tabuk norok ni bisingo hinjau nai ano photo rok batamo jesa bai phano photo bujak mano I boti prasa bai da photo bujak tong wansa bai da photo bujak tong musuk pun sei bai da thulaimani video shooting khlai tong ang mungsang jagya kapal haipano naidi bini otomung no buini slai juda bejuwa o sekang no ayang narni happai nai borei rok le o slano yak kbagai da tong naidi sini bogela bo khano le naidi bono juda nugyada sini Tripurani borok ungna le klaisa se nugyada Aadhaar card kaisa snamna kheno paikha 200 300 riui Aadhaar card kaisa bai no tei tam snam man abo norok no sawi manna tei o tok bukur bepari miao no ano kaisa email rohoru a email o bo ano saka haibano borok ni kok bai rohormani ang abo no translate khai norok no phunuk tongo ang tabuk bogla bo khabai no choli lai tongo hinmani a kok kubui no ani manei belai no ketei hinmani abo rok bo kubui no bo thokjak phu sawa no ma tamsa bo bini chela nogo kri fru hungke ang tok tei ketheng plate kaisa tei pias 1 kilo chawi thango ha ma tangaisa bo pias 1 kilo tok tei ketheng plate kaisa tam bagi jakhna bo seng next mano kaijakna hanai tongo haipano please kebono ta sadi okokno enthor nung manjak phaina ta pokdi sini kailai pandawo nini bagai wine jek borei khorok nei tongu offer chajak khana hanai kha khayo ang abono tabuk ani tok bubuk kisa phaljak nai tongu joraman kha hangke reply runa ta pokdi hambai khairok khatabuk le bsaino bole sawi manjayana yang bihik bising hayung tongmani haipano ang sawi runa ai tongkhudi noroklo और मैं अपनी बंगाली भाई और बहनों से भाषा आती भी है और समझ में भी आता है ihi biang nai nung biang nai ayang tola biang nai leibo tola kuruma kephalai tongmano sena nai bayo और बहनो हनै सा साwi tongu अरे वो आपका बंगाली भाई और बहनों नहीं है वो कोक्रोच है कीड़ा समझ में नहीं आ रहा क्या बोलूं akon phaidi tabuk borok kada kaijak laikha nailayano जे तिनी नन ठपाइसा ओइ तब थजागै तनाय अमन तावान दे अ बरबो
사세야 살자 턱가이잖아. 마 따문가사 너럭니 깔레 반다니 꼭럭 ang asek 파이나 하느이너 신조 그트이너 깁 베킹 카이톤마니 따북 능시 턱가이자위 글랑자카 아보너 깨보너 보이투 카이나 생야 누기야다 따북니 조라워 너럭레 보이투다 클라이만 어버럭노레 앙레 신이 넉니 미슈룸 쓱파노 트라스 클라이메야 어머니 밥에 벌어놓은 거 턱가이나 쓰간 와 소비. 어자가 살자 안보 버사 마버사나. 엄마 하이기 살자 안보 턱가이잖아. 이 능어럴레 고비공노 사가 능승노 턱가이자위 유튜브 인스타그램 니 카르마 바그이 너 따북 농보 턱가이자고 능케 땅게 승노 턱가이나 쓰간 완축야사 하이게다 프릉 능케 보이뇨 땅니 주고 저토니는 boyfriend 저토니는 girlfriend 동고 Tambo asak melang klang kok mang sawi tong hino o video na itong nai sila rok beri rok norok ni tabuk jora tei girlfriend boyfriend da tong sadi kere hingke bini bagi nyonggo abo bo no montro riwoi norok no manya ketoniu tabuk ni jugo jotoni no girlfriend boyfriend tong tifu 이 breakup almost थयै उजिमा बाय बाक्सांगो थैमानि जिसुक पेनो breakup अंके आसक पेनंगो और मैं क्यों नि बखाबाय थंना सका wan subdi Mendra nung ani bekabai thungma rok no le sada saka ang ta phringla oro khuk kengrena ta nai diano abono ang tei asik bini bagi kok sana thanglia tonu Sri Tripura no o channel ni tata bye bye henna sikang iko bini bagi chikoncha surprise 라브 카노. nang famous nang musunga ke nang sibak size photo anor phaji monang tini bumung ka nang musuka bin bumung ka tini theke khoi crack man Rang asik ka dong kan rok. khoi crack man nung bi Busli rok. ladies and Rang gentlemen nangunan to rang. baba for Tiga under sakon. fence ketai nang Tong tang na. le thibe from flap khai Kon kan lap krim busli rok nor. An no khoi crack panya. man No ko jotono paji. bono An no rang khoi crack man nung bi No YouTube video so namanya musuh busli hinjak pamaslai. sui musuk No to ko wa panya. pun sui Mani ko paji. buan nanai sui No ko nanai paji. korai nanai pun nanai tok nanai butu nanai Nor. Oke? abono hingke dol rok tinin bagi omsuk no norok bini account rogo thangai hamya comment DM rok ta khlai lady please ang je sana tang sakana blatei tamo tong di sring abono video sajak khangke like redi like em rok se naragna musunglia tangai jani narag lain ta katal video rogo tei channel no subscribe khaijagya rok sajagya hangke subscribe khaina rungya da na pogoi haino thangbai jago atoi ke sing bahai kese salai nai dati khadi subscribe akon malai lai finai te kaisa katal video o datino thangka do dolrok bye ti prasa ayuglok thung